Hello, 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 hello. Te upak, ngolu biloka, Mukya Bakta, Honorable Advisor to CM Babu Anoko, bulu tokdang, ngolu bulu yolan kai, takam asal aku, pandal ilo. Api doi ngam. Riri tu mare, nunu keno nunu apa? जाइए। पंडल में सब आ जाइए। यहाँ बारिश गिरने से दूसरे पंडल है उस पर। Agíke nane mamon lok nitom doyingem bom erhine dolung takam gídum ho ngolum nitom lapemla ane jera migom delorongem ngoluk him igabone chairman Anying Boli delokke bík executive team member takam delokke dolu dolu lok adum hine, bolok lok adum hine, Upper Siang district hok agíke adiem agíke nitom doyingem bomyar hipemla adum hine dolu takam. Kebangem hi Doctor Migom nolu tatto lubito, iname ngokom nolum takamem airupe mído. Iname nolu kenpename bí nolum tatpan hibito, lupan hibito. Iname kerayalumpe ngo Doctor K.B. Hedgewar ke berangem lelamem enbomne takamem congratulation bidung, ditagling koko ikai nolu gegabom name, name takamem ngo congratulation. Nolu ngolukom dem hilo, dem Hedgewar ke igabonam lelamem, footprint em kaabom dola, tatbom dola, aipa gerem kaabom dola, ngolu takame Aseng anampe bulum, yepenamem aipe ege bolok mola pemla kumdola hongul arung. Kejoroi ngem luboto, hiloke long ho, 1925 delo, Nagpur belo, him program him iboto, Hinduem, kapela ngolu unity kamadung, unification legape, lekope rula jemla, bík dungkuem hupakkom bekulila mebikung nolukom enyem kangaladung, iname dem bulu bomyalla, hupak lope ngoluk Indian ho, government em kom solai lo angkai kijo beroing manyung ko lupa bito. Delok ilang-ilang, Mahatma Gandhi me pedrongem, Mahatma Gandhi me bedorem, bulu hi RSS emnam hi, hekoke kom against mang, hekoke kom engkomang. Hi engkone dhormo lokom karung, engkone politics lokom karung ai. Buluk target e, Indian hok ami de, Indian ami pe muhi pelagidung, milo aro ipelagidung, nyamne aro pe, ardap ipelagidung, emnam de buluk target e. Dem hilo ngolum ludung, Adi hi, ngolu yai kawam ladu pelagidung, mamo kawam ladu pelagidung, ada pelagidung, ken pelagidung, tani amunga kapai rurung, ye pelagidung, agi ke niyom mebom pelagidung, emnam niyom hiana, omada ko kapelagidung, awada ko kapelagidung, emnam hiana, RSS lok inam kerele. Ngolu are hi RS ate lo dudung, Royal Stag lo, Royal Stag lo tu la royam dung. Ngolu RSS, anyi, AS anyi dem pumun mangara, ken mangara niyom ma. Iname rolung kede, delok lenna, Mahatma Gandhi me pedrongem buman bito, tolik to rolung kerar him, no lumai tu nem to, dem man to sapa bikunamem kom. Idoram, assembly lokom luya hibo kune kamang parliament ne kum lubu hine kakumang emdorelo na, ngoluk hi RSS hi, ma, ngolukom party ko kapelagidung. MLA contest ne ko kapelagidung, MP contest ne ko kapelagidung, emdorem na Jan Sangh em ilentone. De Jan Sangh party de first election 1952 de lo aum ko bulu jikito. Dem ilang ila hupak lingkaum lo pajikidung. De ilang kijolubito hupak ke mujinga juam igulang. Opanem igulang. Alalak kamane midem igulang. Hi milo kamanem igulang. Bajijat border horut iliglang, defense em strong pe ibomnam, ingko kirar hi, rur ilen nam takami. Opanem, 5 kg dobin bigolang, bila inam kirar hi. Melo konno ke 100 years kerap, 100 years pe buluk. Hi Shyama Prasad, Doctor Shyama Prasad Mukherjee buluk. Hi Deen Dayal Upadhyay buluk. Buluk menam kirar em na hupak buluk government no idokula BJP party iboduna. Keja bulum lubito, Janata Party emla, melilang, ila Morarji Desai bulu, nolu bulum ngolu abugine kirare karung, ingko ikato, de pela 1980 deloka 84 delok election delok suru langkula, hupak lope bulu. Ingkoem, Arunachal himte government angkai, ngolu muito, dite mopa ho, ingko hi, porumpul hi, ingko lo, turpuam la mutuai, elu te olo. Idokom kangkuna mo hupak depoi kai, among angukai, dede lo. Iduam history dem short pe lubidung, hupak ke, aine berahim, aine government ibonam atok kirar hi, kerape buluk Jan Sangh lo, RSS party lo, imang ke moko. Dem ima dem hupak moko ngolu idung kuna, ha ante dem la. Lame alum lo rangne, kenmaya dem igur pelagidung. Kamaya dem menggur pelagidung, memnam pon hi buluk ke moko. Dede lo. Delo rongam. Hiloke ngolu gerum hibomnam hi. Ngolu. Point akone, Donyi Polo. Ngolu. Donyi te mengke hine kiringe Polo, mengke hine kiringe hilo adum hidumo. Nolu ngolu kenpename. Donyi Polo hina religion takam loke ane pidune, religion takam loke abu pidune. Kijo bui roing am lubito, Mesopotamia lokem, Harappa culture kem, ba scientist wang ho engko lokem. Inam hi ato takam hi. Keraya lumpe, Donyi em na tani takam hi manai tone, Polo em na tani takam hi mani tone. Leader dokere hinam ke apa, party ikere hinam ke apa, ato takam hi ilan turena. Idokom, hupak lokom, Donyi Hanggo lo nolukai, Japan e hi pelek himo korurune. Japan e Donyi Hanggo togo borung, Donyi Hate Hanggo ke, Donyi Polo himo ko important nene. Derum lamme hi, gate lo alam ke, gate ara belo engkung ko ne karsa de engkung ko de angurung. Dede lo, iduam. Ngoluk, Donyi Polo me mani bomnamem nolu takame kendung, kujo lune kom lubito. Ngolum ekumlo toklip ko kamilo kom ekumlo kanggune ekumere karung. Dere lo ngoluke gumun hoine karung mengke hiname. Ha tani amo holen milo doying ere karung ngolum mengke hiname. De ngolum kanggurdu de menggurdu. Ngoluk mibom na kangkitoka. Be hiange. Hia be lara leo karung. Te di te tapam kako te dimu tayange karung. Pensam hi epom yahange karung. Jika takam hi kamang ko kam ngolurem kaindung. Dehi ngolu tangko hi, tangko hi, tuhin rong rong nge karung. Hi takame kaindung. Iname de ngoluk mengke hiname. Ngoluk kanam hi. Ditelo giekom ditelo ngolum poteng ne karung. Hinelo Donyi Polo karung. Elilo linelo Donyi Polo karung. Kololo takam lo karung. De ngoluk ingko name, kejoke bek omnipresent em name Donyi Polo takame. Iname ngoluk nitom doi hi bete alum dung. Petom ngoluk kensi pelagi dung. Ngoluk engko kape idun emla. Kejo hing announce ngoluk anchor hilu bito. British, Musalman engko India him deting dita ke meboto. Kapele boto de dominant ne boto bulu rule ito. Idola bulu mang. Nolu ngoluk ke apa? Bekom India unification kamanam legape mibo abom to. Ngoluk kom unity kamilo ati kamang. British ala army bimape. Indian army kirare mari, Indian army kirare mari, au Indian em patek hoitone. Au Indian army kirare mari, au Indian apitone. Kapele unity kamang kolo mari. Dem British anyam de tau ilamang, ngolu meli temulu. Delok kihapa, ngolu kom hodu ne kirar ngolu ai temulu pesa penam kamang. Agi ke nane babu nitom doingem. Solungem solu ludem lula, etorem etor ludem lula. Agi ke traditional em culture em ngolu pote bomla. Miri ponung idem miri ponung ibomla. Kongki bote ludem kongki bote lula. Miri ato hija didem ila. Nitom doing inam takam hi ngolu ibom penama. Hi kar dem imilo. Ngoluk word hok ami kirare ngolum kenye kangae. British e ngolum yebom tom radam nolu kendung. Ngolum bulu aipe ibito. Eastern Bengal Frontier Act 1873 delok act e moko ngolum tribal ami kirarem recognize imotune. De act de British Indian government no moko katone. De act de moko ngolum ken morun tune ma ngolu tribal ami karung, him ami kirar him ngolu protect pe lagidung. Hok area ho an ami kirarem ngolu inner line permit pi pe lagidung. Bulum mena pi mo pe lagitum le itune. Delorom 1880 ko karung, act ko karung, 1914 act ko karung. De ati kira de ila moko ngolum bojeko protection itungane. Dem ngolu hupak, ngoluk Indian government e dem lagu bom pe lagidung, ingko bom pe lagidung. Inama dolung kede, dem tatken nangka, ngolu Constitution of India lokom ngolu right de karung. Ngolum recognize tung. British Indian government delok kai. Iduam, ngolu ken pe lagidung, dem bom pe lagidung. Inama, ngolu meme hima peka, ngolu er bidung, Donyi Polo hi takam lokke abu yange, Donyi Polo hi takam lokke ane yange, inama, ngolu, heko, engko, anabon nita melurung, sisa ekum kane, akonem ekum em garung ma pekam, sisem kom ekum kom kebain piku pelom. Deke ke apa? Ngolu age ke berangam, aipe enbom similo, angongem akonem kumrem luga penam kamang, ba akon dolungem luga penam kamang, luka penam kamang. Au berangam age apu petola ibom hitoka. Age ke ane re opanye kom, age ke ane, age ke abu re ken mai kom, age ke abu, age ke abu mepala, age ke ane mepala, mire mekum kolo duling nam de, kampone, kum kolo duling nam de, moko amien nyir kain. Dem ngolu ken pani pelagidung. Ilango, arap bekom luyar barung, ngoluk Himalaya di tem dung ngabonai, ngolu tribal ami kirar hi. Hi ngolu mirem yang moko, kenya ne moko, kaya ne moko, kapela nyomra hi kamanam kamang. Mibo amolo ami kala ticket kangala jiwa dekem dungkom tu. Ngoluk rite mo pahok, himiom umtala, hirum umtala, menama kemare jiwa lo maduro. Ngoluk hi open pe himio kom karung, detine jinja takame kapenam karung. Ngoluk hi pine forest lokke ila, tropical forest lokke ila hi ingkolo green ingkolo pe karung. Ngoluk hi kamanam kamang. Petom ngolu iken marung. Petom ngolu pak ken marung ami kídar him kapa kayus pelagiduna. Ingkona altitude lo ngolu kapa ipelagiduna. Ingkona height lo ngolu kapa ipelagidun. Dem ngolu hupak ken pan himatu lama ko ngolu ingkoruna. Nolu luna luru tajadung, ngoluk tani among anyok rakku, asia bibom rak emdung, asia bibom rak kom emagu benakom, iba bang ipirong emare ngoluk Arunachal Pradesh em, Himalayan em jene, ngolu hekom amilam melo mare hene, ngolu among atu, ngo manyar boru, ngolu Donyi Polo re, abua, hok Hindu kom lento, hok Musalman kom lento, hok ingko kom Buddhist kom lento bidung, hok Christian kom lento bidung. Ngo Roing em kom nolum jega jega lo man bidung. Abure rut oma awa rutum hirong ketu, ato ko pan pelagi. Emraram ngo melo ko naman bito. Amo pandarem. Anyong ko hi, ingko kirare, Rajasthan no ge nami kirare, Marwari ami kirare, Buddhi but kang bojerung ikolo. Bulum ngolo desert lo, atolen mangkolo melik to, elo rumu lo kom ludrok pai pemla. Deke kape ngolo ngo nolu manyar bidung. Amo pandorem, ato pandorem. Musulman em ngolo aye nolu gora direm dolarung, ega direm doma pe kamela manik to abua. Angor pembiadung. Ha Hindu em nolu aye ingkum dolangka, gorom doma peka ega direm dolarung, emla panik tu. Deke kape ngolo ingkum, Buddhism, nolu pecima peka. Nolu ami penam dok dolang kam lalu likto. De ngolu bulum de pelu likelang, among atua rulen na bua. Ngolu takom taruk loke la hite lope rolikdung. Au mena mamare ngolu orbonere. Abua ngolu tu. Kapala bulum ingkoto. Ngora penolu luar bedu tu. Ngolu abua. Oma Kristan pikai, awa Hindu pikai, awa akone Musulman pikai. Ngo Donyi Polo abu detu, awa makum delo Kristan ngo lokom church lokom gealarung. Ngo awa delo Hindu lokom gealarung, Hindu mondir lo. Ngo awa oma ngo delo mojid lokom gealarung. Bulu oma au kídar be lumin lumin hila akon ke akon no gealama, akon ke akon no gealama. Demo ko ngo nolu manyar boru ne, ngolu moko abua, ngolu moko rulen ne. Inama, heko ke kom against mang, heko ke kom ingko mang, agi perangam ingko langka, inama delok teolo, ngolu India hi secular state em langkom kadung. Secular state de kapala ngolum rubona. Constitution him pulan bona 1950 relo rubona ami kídar de kento, ngolu India hi Phul bagisa kampo kampo. Yalin ne kom kape lagidung, yalun ne kom kape lagidung, yagen ne kom kape lagidung. Delok ke apa? Erit ko religion ami e karurung, de ami kídar de kom India no ai perupa lagidung, lalu lem kom ibotung. Inama ngolu, hekom kom against mang, hekom kom engkomang, irokom. Agike ekumam, agike culture-em, agike traditional-em, agike ibom namam. Yar bom palagidung, dem yebom palagidung, emla moko poinem ingkotune. Dem ngolu kenpan hi palagidung, inama ngolu bulu. Hilo boje penolum bulum ngo point lubo mai, kapela hilo ko organizing ibona party committee executive kídar kum ngo aipe miro, delok, delok belok ane. Ngolu Donyi Polo legi lagang aipe mibom hipana, holu ngetoram geri sipam ibom pana ami kídaram kum aipe miro, nolum bulum alang inama ngolu, tani hi laibam erit ko itokom, engkone ko itokom, nok yera nyoho, bu aipe to, bu aipe to, iboto, dekene karsarem bu idung ai, dekene kom idung emrope, nolu agi ketere lo, agi kerolo lo, ibo ko pelagidung. Ngolu ade kanyidung, adem kanyidem pelagimang, system e dolu dolu lo angwangurung. Kejoko hupak ngolum be hupak engko hi jera migom be luboto. Ngolu traditional custom ho takamem kenyidung. Hupak bulu government e laba engko hupak mantung emdung manolu unity karope ibo hilangka. Leko langko social engko relation obligation relation ibo hilangko ka. Ai langka emdung. Ngolu meloko nokai ngoluk Upper Siang especially Ingko bom katoka ngoluk yapung ereba. Ngolu apindoi kom talia te lorung, leko perorung. De ngolu aipe unity karung. System em ngolu ibom dur. Bulu hupak araman dun, ngolu Adi hikera pe ka ibom dung. Ngolu nyomra lok protection em. Ehi itu ngolu lepenem kamo Arunachal Pradesh si arokom. Ehi lemangkom hamu haidung leko kokom kai marung. Irokom hok Himon petang ngolu kape kape. Ngolu himiyom kom amu amang. Himiyom abe milo nonyo pelagi. Kapelo social obligation ngolu bojok itung. Protection niyom karung. Hibenam kom amme ngamang, hibenam lokom eho baku pelagi, ek bangku pelagi emla ngolu system em iliktung. Ai ken mangarak pekai ngolu niyom em ngoluk Adi gerar hi kentung. Petom ngolu anma larung ketunam ko system him ngolu anabu gerar hi. Donyi Polo ilen bona ami gerar hi bojeru peken nato takami milen tune. Dekeke apa ngolu hi dedine man peneme karungai idokom boje manti mokom time kamang iname ngolu. Ingkone karokom ba Hindu em dokom, Musalman em dokom, Kristan em dokom, ba ingkom dokom, agi ke nyokri longere lo nyokrak, ngolu gat katem li ije kom akyame, hi angu angu ila Donyi Polo lenna, aminam angu angu pegedila ikolo moko, longo konom hilo Hindu em dune, hilo Musalman em dune, arekon Kristan em dune, tani de, Donyi Polo kelum kilo rurung, ngolum Donyi Polo te kabom dung, Donyi te longem menem pionem kabom dung, yumem polue kabom dung, delok ejen pe longem petang kadung, yumem kebunge kabom dung, iname ngolu nolu, sinta mapeka ngolu botte alum ne, leringe lenkue idolang, enge pelengko ahure kom, enge elok ahurem langgela jiliko, tiringkai, borokai, ahur pegle ko area re anyong ko ngkorung. Ame la ruru de keka pe Donyi Polo hupak dung kolo moko idokom longe angkai hupak lokke ngolu ayene ku moko nganyi kun moko iname ngonolum takamem airupe miro sa agampe jain. Namaste takamem. क्योंकि ये एक मिक्स सा क्राउड है, आदि है और दूसरे समाज के लोग भी हैं, गोरखा समाज से हैं, बंगाली समाज से हैं और बाकी बौद्ध धर्म वाले भी हैं। तो मैं अपना ये स्पीच, ये बौद्धिक हिंदी में ज़्यादातर बोलूँगा और जहाँ मैं हिंदी में नहीं बोल पाऊँगा, उसको आदि में भी बोलूँगा। तो सबसे पहले हम लोग जोर से सब बोलिए, "Bomyerung Donyi Polo।" और जोर से, "Bomyerung Donyi Polo।" धन्यवाद। तो मंच पर विराजमान आज के इस स्वधर्म सम्मेलन, Agike Yelam Gidum के organising chairman Anying Bolli सर और ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के vice chairman doctor Amo Lego जी और ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी कांगिर जिजोंग जी और हमारे बीच यिंगक्योंग के एमएलए श्री आलो लिबांग सर, इप्साब के president, district president Gegong जिजोंग जी और भाजपा के लीडर डुंगोली लिबांग बिबिंग और बाकी दोन्यी पोलो येलाम केबांग के गांव-गांव से, सर्कल से, ब्लॉक से आए हुए प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी और मेरे अलग समाज से, गोरखा समाज से, बंगाली समाज से, बौद्ध धर्म से जो भी आए हुए हैं और बाकी पब्लिक जो दूसरे गांव-गांव से आए हैं, आज के इस Agike Yelam Gidum स्वधर्म सम्मेलन में जो भी आए हुए हैं, सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। तो आप जैसे कि जानते हैं, आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, या सिंपली इसको संघ भी बोलते हैं, उसका ये साल 100 ईयर है, 100 ईयर हो चुका है। और इस साल देश भर में कई सारे कार्यक्रम इस तरह के हो रहे हैं। हमारे प्रांत में भी, अरुणाचल में इस तरह का Agike Yelam Gidum या स्वधर्म सम्मेलन 30 से भी ज्यादा जगह, स्थानों पे, अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में, अलग-अलग नगर में हो रहा है। अभी कुछ दिन पहले पासीघाट में एक बड़ा Agike Yelam Gidum हुआ था, जिसमें 10,000 से ज्यादा अपने धर्म को मानने वाले लोग एक साथ आए थे। और इसी तरह हर डिस्ट्रिक्ट में इसी स्वधर्म सम्मेलन को अलग-अलग ट्राइब्स में अलग-अलग अपना नाम से इसको मना रहे हैं, इस स्वधर्म सम्मेलन को कर रहे हैं। जैसे चांगलांग में रांगफ्रा मानने वाले इसको अपना जो ट्राइब में जो लैंग्वेज है, उसका नाम से ये सम्मेलन कर रहा है। उधर लोहित में और ये रोइंग में मिश्मी समाज वाले अपना नाम का नाम से ये सम्मेलन कर रहा है। और उसी तरह वेस्टर्न साइड में न्यिशी लोग, गालो लोग, उधर मोनपास, तवांग, बोमडिला में वो लोग इसी नाम से आगे का यलाम गिडुम उधर भी हो रहा है। और ये स्वधर्म सम्मेलन ही नहीं, इस तरह के बहुत सारे और अलग-अलग सम्मेलन आरएसएस का 100 इयर्स होने पे हो रहा है। जैसे कि हम युवा सम्मेलन कर रहे हैं, यूथ के साथ सम्मेलन कर रहे हैं, उसके बाद हम लोग इंटेलेक्चुअल मीट कर रहे हैं, जो सोसाइटी में जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनके साथ मिल रहे हैं। तो इस तरह का बहुत सारा प्रोग्राम देश भर में चल रहा है। तो स्वधर्म सम्मेलन को हम लोग बोल सकते हैं indigenous faith conference भी बोल सकते हैं, आगे का यलाम गिडुम उसी को, या तो फिर इसको हम लोग native faith conference भी बोल सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे जो एजेंडा रखा हुआ है, इसमें ये लिखा है कि मुझे एसेंस ऑफ स्वधर्म, स्वधर्म क्या है उस पे बोलना है। तो मैं एसेंस ऑफ स्वधर्म पे बोलूंगा ही, उसके साथ आरएसएस का जो 100 साल का जर्नी है, उस पे भी थोड़ा कुछ बोलूंगा। तो मैं बोल रहा था, ये नेटिव और इंडिजिनियस, आगे का यलाम क्या है? तो ngolum, ngol agem Adi lusidung, proudly Adi lusidung, proudly ngolu Adi emla lusidung, ngolum Adi lumona atie ke ngol idung. Sirip dress sim gala ngol Adi mang. Ngolu daddina atiem idung, rituals ke idung, practices ke idung, ngolu traditional atie ke idung, ilamo ko ngolum Adi lumodung. तो मैं आदि में ये बोल रहा था कि हम अपने आप को प्राउडली आदि बोलते हैं, तो वो सिर्फ हमारा ड्रेस से नहीं होता है, हमारा खाने पीने से नहीं होता है। और हम यहाँ पे यिंगक्योंग में है, अपर सियांग में या पासीघाट में, वहाँ बैठता है, इसलिए हम आदि नहीं होता है। हम कुछ ऐसे प्रैक्टिसेस करते हैं, कुछ ऐसे ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस हमारा है जो हम करते हैं, इसलिए हम आदि है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स मैं देना चाहूँगा। Ngol Adi lo asi among kumdung. Tusin rodong asi among rutumem kumdung. Dem inam de ngolu Adi imodung ngolu. तो मैं बोल रहा था, हम लोग पानी को, जमीन को, जंगल को हम लोग पूजते हैं, उसको हम लोग पवित्र मानते हैं, इसलिए हम आदि है, उसको हम पूजा करते हैं। और एक रिचुअल है, हम लोग कोसन बोलते हैं। कोसन, यहाँ पे जो आदि से वो तो समझ जाएंगे। कुछ भी नया हम लोग काम, खेती करने से पहले या हम लोग जंगल जाने से पहले या फिर हम लोग जब शिकार जाते हैं, जाने से पहले या हम लोग को खेत करने के लिए जंगल काटना पड़ेगा, उस समय हम लोग कोसन करते हैं। कोसन मतलब एक ऑफरिंग होता है, क्योंकि उस जंगल का, उस खेत का जो बेनेवोलेंट स्पिरिट है, उसको हम लोग ऑफरिंग देते हैं कि हम आपका ये जंगल काट रहे हैं या हम शिकार करने आए हैं, तो हम लोग ये चीज लेंगे आपसे, हमें कुछ खराब नहीं होना है, हमको हार्म नहीं होना है, इस तरह हम लोग कोसन करते हैं। तो कोसन हम लोग खेती के समय करते हैं, जंगल क्लियरेंस के समय करते हैं। तो जंगल क्लियरेंस के समय हम लोग ऑफरिंग देते हैं, सीसी मोई, जो जंगल का जो मालिक होता है, उसको हम लोग ऑफरिंग देते हैं। तो इस तरह से हम लोग करते हैं। और हम सोलुंग में, सोलुंग फेस्टिवल तो हम लोग जानते हैं, सोलुंग में हम लोग बिनियाट ऑफरिंग करते हैं। जो सोलुंग का सेकंड डे में हम लोग खेती में जाके, जहाँ धान लगता है, धान बड़ा होके ग्रीन हो चुका है, उसमें अभी ये धान का जो फल है वो लगा नहीं है, और लगा भी है तो जस्ट शुरुआत हुआ है। तो हम लोग उसमें कीने नाने जो हमारा गॉडेस है उनको ऑफरिंग देते हैं कि इस साल हमारा खेत अच्छा हो, फसल अच्छा हो, हमको बम्पर हार्वेस्ट मिले, घर में धान अच्छा बहुत ज़्यादा आए। इस तरह हम लोग गॉडेस को, नेचर को ऑफरिंग देते हैं। और इसी तरह ngolu Adi lo agung agam legape kepel bidung. Deke dekom ngolum Adi lumoname. तो मैं बोल रहा था, आदि में एक रिचुअल होता है। तो हम लोग सोलुंग का जो सोलुंग शुरुआत होने से पहले एक शाम, दोगिन युमा बोलते हैं, दोगिन इवनिंग बोलते हैं, उस शाम को हम लोग घर का जो बेनेवोलेंट स्पिरिट है, उसको हम लोग ऑफरिंग देते हैं। ऊपर में एक हमारा जो कम होता है, जो पत्ता होता है जिसमें हम लोग खाना खाते हैं, उसमें थोड़ा सा चावल, अदरक, अंडा और थोड़ा सा अपोंग लेके हम लोग घर का जो छत होता है, उसमें रखते हैं। तो वो घर का जो बेनेवोलेंट स्पिरिट है, उसको हम लोग ऑफरिंग देते हैं। तो इस तरह से कुछ कुछ हमारा जो रिचुअल्स है, वो सब हम प्रैक्टिस करते हैं, इसलिए हम आदि हैं। और उससे ऊपर हम लोग दोन्यी पोलो को मानते हैं। Ngolu Donyi Polo me kumsidung, Runa Puina me kumsidung, जिसने हमको इस जगह में, हमको दुनिया में लाया है, उसको हम लोग मानते हैं। दोन्यी पोलो हम लोग ये मानते हैं कि एक ऐसे ताकत है, एक ऐसे शक्ति है, जिसको हम दिखाई नहीं देता है, लेकिन हम मानते हैं कि वो हर जगह प्रेजेंट है। वो हमारा, जो हमारा एसेंस है हमारा लाइफ का, वो है दोन्यी पोलो। क्योंकि हम लोग जहाँ भी हमको थोड़ा भी कुछ कभी दुख होता है या कभी डर लगता है, हम लोग दोन्यी पोलो को याद करते हैं। वो हर जगह है, ऐसे करके मानते हैं हम लोग। इंग्लिश में उसको बोलते हैं ओमनीप्रेजेंट। और हम ये दोन्यी पोलो को मानना हम लोग हजारों साल से, कब से मान रहे हैं, हमको पता ही नहीं है। और हम उससे गाइडेंस लेते हैं हमेशा। हमारा जो लाइफ को, हमारा जिंदगी को किस तरह से गुजारना है, उसका गाइडेंस दोन्यी पोलो से लेते हैं। जैसे ngolu Adi lo menam yannam lumapeka, हम लोग को झूठ नहीं बोलना है, aro agerem gerpe lagidung, अच्छा काम करना है। Tumbo mengem ayape lagidung, जो समाज में कमजोर है, जो वीक है, जो विडोज है, उनको हम लोग साथ देना है, उनको सहायता करना है। इस तरह से हमको दोन्यी पोलो से गाइडेंस मिलता है। और lesu lebianem luka madope, जो हैंडीकैप है, जो डिफरेंटली एबल्ड है, जो लूला लंगड़ा है, उसको मजाक नहीं करना है, उसको मदद करना है, उसको असिस्टेंस देना है। इस तरह से गाइडेंस हमको दोन्यी पोलो से मिलता है। तो मैं जैसे बोल रहा था, हमको पता नहीं हम लोग कितने हजारों साल से हम ये दोन्यी पोलो को मान रहे हैं। तो दोन्यी पोलो को Golgi Bote Talom Rugbo ने शुरुआत नहीं किया है। हाँ, उन्होंने दोन्यी पोलो येलाम केबांग करके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया है। उन्होंने सोचा कि अपने साथियों के साथ मिलकर उन्होंने सोचा कि हमारा सिस्टम को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, हमारा सिस्टम को सिस्टमिक बनाना पड़ेगा, नहीं तो हम लोग ऐसे ऐसे एलियन कुछ कुछ शक्तियां हैं, ऐसे ऐसे कुछ बाहर से जो आए हुए शक्तियां हैं, जो हमको खत्म करने में लगा हुआ है। इसलिए तालोम रुकबो, गोलगी बोते तालोम रुकबो ने अपने साथियों के साथ मिलके इसको और सिस्टमिक बनाया, इसको और ऑर्गेनाइज किया, हमको संगठित किया, एक साथ हम लोग यूनाइट होना है करके प्रयास किया और ये गांगन का जो कल्चर है, ये शुरुआत किया। तो आज हम लोग देखते हैं, हर नगर में, हर गांव में, गांव गांव में गांगन है और ये बहुत अच्छा बात है। हम लोग इसलिए गोलगी बोते तालोम रुकबो को इसलिए बहुत मान्यता देते हैं। तो मैं जैसे बोल रहा था, ऐसे ऐसे ताकत हैं, शक्तियां हैं जो हमारे दोन्यी पोलो जो सिस्टम को खत्म करने में लगे हैं और अभी भी लगे हुए हैं और ये खतरा आगे, आज भी है और आगे भी होने वाला है। हमें गर्व महसूस होना है कि हम लोग, हमारे पूर्वजों, हमारे फोरफादर्स ने हजारों साल पहले जो way of life, जिस तरह का लाइफ बिताया था, उसको आज भी हम यहाँ खड़ा होके, आज 2026 में, आज फरवरी 27 में भी खड़ा होके हम लोग उसको कर सक रहे हैं। तो ये बहुत, मैं तो सोचता हूँ, हमारे लिए बहुत लक का बात है, ये फॉर्चुनेट बात है। तो मैं ये बोल रहा था, दोन्यी पोलो हमारा रिलीजन नहीं है, दोन्यी पोलो हमारा way of life है। हम लोग जिस तरह से हर दिन को जीते हैं, वो हमारा way of life है दोन्यी पोलो। तो ये रिलीजन मैं बोल रहा हूँ, दोन्यी पोलो हमारा रिलीजन नहीं है। और बहुत से लोग भी बोलते हैं दोन्यी पोलो तो रिलीजन नहीं है, हम लोग को क्रिटिसाइज करके भी बोलते हैं। मैं मानता हूँ कि दोन्यी पोलो रिलीजन नहीं है, ये हमारा way of life है। जो ये रिलीजन जो वर्ड है, ये एक वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। हमारे यहाँ रिलीजन नहीं था, भारत में रिलीजन नहीं था। भारत में क्या था? धर्म। जो हम लोग यहाँ पे लोकली बोलते हैं धर्मो, है, धर्मो emla ludutu. The धर्मो hilang religion translation imul de anyi de exact mang. Religion is different. To धर्मो lunam de ngolu, ngo as a doctor, ngo doctor ko idung, ngo doctor inam धर्मो. Ngo ope ko midung, ngo o inam धर्मो. Ngo omo kadung, ngo abu pe inam धर्मो. Ai, delakon di teacher pe idung, teacher lok inam धर्मो. The धर्मो concept ngoluk amo hol angudung, hi religion mang. Religion वो है जो one God, भगवान अटल। रिलीजन वो है जो बोलता है किताब अटल। The kitab atel del ingko kode atun, dem manina party. De religion e, de ngoluk concept mang. Ai, delo dem Bhagwan dem mani mana de, dem kitab dem mani mana de, Bulu deme Satan pe ludung, Saitan ludung, kafir ludung. Ai, de religion e. De ngoluke hi Donyi Polo hi ngolu, Donyi Polo ingun nam hangkodi foundation, founder dem kenmang. Edit bosor kodi ikabon, edit hajar bosor kodi ikabon dem kenmang. Since time immemorial, somoy ke lendo delok ke Donyi Polo ngol manila yedung. Hakana indigenous native faith talangkit ku whole earth holo ngoluk am world holo dade jaga lo katuai. Takam indigenous age age ko katuai. Ngolu history porina kídínge ngol kendung Romans ai, the great Roman Empire emla luduai. Bulu takam bulu Donyi Polo manine ke ai. Sanam pujai duai. The great Egyptians ai, Egypt de hupakom country de kadung. Delok ami kídínge Donyi Polo manine ke, bulu nature em pujai ne ke, bulu Donyi manine ke. Delo South America bel tokmilo Aztec civilization, Mayan civilization. Heke takam civilization ni Donyi Polo manine ke, वो लोग दोन्यी पोलो मानने वाला था। और आज का जो इराक है, उसमें जो रहने वाले मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन था। Siloke Swadharma Sammelan agike elam gidum pebolo takam lok dolu dolu kana takam nolum ngo kumri kirola ngo kumri yamri agom hiloke program mo ilendung. Kedai alumpe siloke ngoluke main bokta English pe resource person emdung Dr. Kaling Jerang, pathologist, Pranta Sampark Pramukh, RSS, bí Pasighat belagini midung hi ngoluke Dr. Migom e. Delok ngoluke simpe bosok organizing chairman, DFO retired, Bibing Anying Boli, delok rongem vice chairman, Dr. Emolego, DVO retired, delok rongem ngolum ayane, 34 Tuting Yingkiong lokke Honorable MLA, Babingan Lolibang, delok rongem ngoluke district lok IFSA president, Sri Gegong Jijong, IFSA lok district lok general secretary, Engineer Nanong Nangkar, Arunachal Vikas Parishad lok district president, Narmi Olom Nopu, delongem Pranta Sahi, Arunachal Pradesh, Vishwa Hindu Parishad lokke, ngoluke WRD engineer, chief engineer, executive engineer, Sri Gonong Pertin, delok rongem hi Babu Dungguli kom ngoluk amin gedung, bí BJP lokke state vice president, delok rongem BJP district lokke ngoluk general secretary Tago Jijong kom adung, delok rongem ngoluke bolok takam lokke IFSA president secretary, Donyi Polo Elam Kebang president secretary, ngok ayarunam Ganggil president secretary, delok rongem ngolum lodike kumyar bomna bona, ngolum power gela, ngolum blessing bina takam, ngoluke bolok api lokke adum huna ngok Gangging Tabe anabu kedar. Delok Gurkha community lokke ane kedar, Hindu dhormo lokke ane kedar, Bodh lokke ane kedar, delok takam takam silokke agike elamem ayahila, agike elamem nyongmorupe bang emla, amie dedine nyokdurupe ngoluk culture em, ngoluk tradition em, ngoluk festival em, ngoluk niyom niti em nyokdurupe emla ager gerne gerdokom mahim ngolu nyongmoru mae, Adi ko kadungem, Adi niyom niti him, Adi identity him, turiar morupe emla, mila, ngolum gokdum hinam takam, ane takam nolum, abu apang, gumin soin, ane abu takam nolum, ngo hilo nolum, airupe ngok kumnam agomem, Donyi Polo Elam Kebang district side lok kelang, organizing committee lok, side lok, nolum ngo kumligem yamligem airupe idung, takamem, Donyi Polo, aya langka, emdola ngok agom ho, lurie. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo.